Résumé de l'épisode précédent. Ulysse est retourné chez Circé. Il a rendu hommage à Elpénor, puis a repris le chemin du retour, non sans avoir écouté les conseils de la magicienne qui l'a prévenu des dangers qui le guettent. 68e épisode, où le chant des sirènes menace Ulysse. Les marins ramaient avec vigueur, et le bateau filait droit depuis de longues heures, lorsqu'une petite île apparut à l'horizon. On aurait dit un gros caillou noir posé sur la mer bleue. Quand le navire s'en approcha, le vent emporta avec lui les bribes d'un son mélodieux. Les sirènes! Les sirènes! Aussitôt Ulysse bondit. Il distribua aux hommes d'équipage de petites boulettes en cire pour qu'ils se bouchent les oreilles. Certains hésitaient. L'un d'eux osa demander. Ô Ulysse, on dit que le chant des sirènes est si beau. Je rêve de l'entendre. Est-il vraiment nécessaire de se boucher les oreilles? Mais le roi d'Ithaque fut inflexible. Vous devez absolument éviter de les écouter, sinon vous en mourrez. Circé m'a bien prévenu. Allez vite! Ils avaient presque tous obéi lorsque l'un d'eux s'aperçut qu'Ulysse, lui, ne se bouchait pas les oreilles. Mais, et toi, notre capitaine? Sans répondre, Ulysse avait attrapé un gros cordage. Il plaqua son dos contre le mât du navire et donna l'ordre qu'on l'attache avec cette corde. Et serrez fortement les nœuds. Étonnés, les marins obéirent. Le son porté par le vent s'amplifiait. Ils bouchèrent tous leurs oreilles. Tous, sauf Ulysse. Au sommet du mât, un colibri et une chouette observaient la scène. Le problème avec Ulysse, disait le colibri en battant des ailes, c'est que sa curiosité l'emporte toujours sur sa prudence. La chouette poussa un soupir. Il est incorrigible. Il se croit toujours plus fort que les autres. Il vient à peine d'échapper aux griffes de cette fausse guérisseuse qu'il s'apprête à se jeter dans celles des chanteuses. Plus le bateau approchait de l'île, plus l'impatience d'Ulysse grandissait. Il fut bientôt suffisamment près pour que le son mélodieux que lui apportait le vent se transforme en chant. Jamais il ne lui avait été donné d'entendre musique aussi envoûtante. Il ne comprenait pas les paroles prononcées, mais elles coulaient en lui et lui caressaient l'âme. Le chant se faisait tour à tour ruisseau timide serpentant paresseusement dans une prairie, fleuve impétueux emportant tout sur son passage, cascade cristalline ricochant sur les pierres d'une rivière. Oui, le chant des sirènes portait en lui toute la musique de la terre. Il était vol gracieux des oiseaux et des papillons, parfum entêtant des fleurs fraîchement écloses et des fruits mûris au soleil. Il était le sel de la mer, tempêtes et embruns, roulis des vagues voluptueuses sur l'océan. Ulysse se laissa emplir par les notes et les voix des sirènes. Et voilà qu'elles l'appelaient. Ô grand guerrier, viens nous rejoindre, confie-nous le récit de tes exploits, donne-nous des paroles de suc et de sève. Ô grand Ulysse, viens chanter avec nous. Maintenant le bateau passait tout près de leur côte. C'est alors qu'il les aperçut. 3 belles sirènes, un corps parfait, mi-femme, mi-oiseau. L'une jouait de la harpe, l'autre de la lyre, et la troisième agitait de délicats grelots suspendus à son poignet. Elles étaient là, assises au milieu d'une prairie couverte de fleurs. Envoûté, Ulysse tenta de défaire les nœuds qui l'attachaient au mât. Dans sa tête résonnaient les paroles de Circé. Le chant des sirènes est si puissant qu'il peut te faire chavirer la tête et le cœur. Prends garde, il peut te faire oublier ton île, ta femme et ton désir de retour. Regarde bien autour des sirènes. Les os de tous ceux qui ne se sont pas assez méfiés blanchissent au soleil. Mais Ulysse était comme ensorcelé. Il ne s'appartenait plus.
Il ne vit pas les os des hommes qui avaient succombé avant lui au charme de ces manipulatrices. Plus rien ne comptait, sauf son désir de courir les rejoindre et de chanter avec elles. Il fredonnait des paroles qu'il inventait pour elles. Les larmes coulaient sur ses joues. Il cria à ses hommes: Délivrez-moi! Desserrez cette corde, par pitié! Oubliez Pénélope et son bonheur auprès d'elle. Oubliez son île et son désir d'y retourner vivre en paix. Ô Ulysse tant vanté, nous chanterons ta gloire et ta beauté. Ô grand guerrier, nous serons le souffle de tes mots. Nous habillerons notre nudité avec les chansons que tu inventeras pour nous. Viens nous rejoindre, reste auprès de nous. Tu n'as plus d'autre pays que cette harpe, cette lyre et ces grelots. Ulysse réussira-t-il à échapper aux dangereuses sirènes? Cric-crac, mon histoire est terminée.